Míele dɔ dzi. Yo, akpa mí gage ɖe dziwò le ɣeyiɣia me be míagase nanewo gɔme. Mía enya nyuie be enya nu ku ɖe amagbedada kple etɔ mawo ŋu eye ame ɖeka eve etɔ̃ aɖewo gena ɖe dziwò ne ewɔna kpekpeɖeŋu na wo. Nu ɖeka yi ke kpɔm míeva le dzesi dema ye nye ŋutsu nayi ɖe enuwɔƒe be nyɔnu nalɔ̃ ye. Nyɔnu hã nayi ɖe nuwɔƒe be ŋutsu nalɔ̃ ye. Nu yawo tɔgbi ɖe ete ŋu ke ɖe eŋu le woƒe azɔlizɔzɔwo me eye nu ka koŋue nèkpɔ be enye kuxi yi ke nu mawo hem kɔ vɛ ne nàde dzi na mi míatɔ? Yoo, mígakɔ mɔkpɔkpɔ ya da akpe na eŋɛdua ke. Maɖo biabia ŋu kpuie koa, nyateƒee, meke ɖe eŋu eye ŋutsu nayi ɖe nuwɔƒe alo nyɔnu nayi ɖe nuwɔƒe be ye srɔ̃ nalɔ̃e alo ŋutsua nalɔ̃e alo nyɔnua nalɔ̃ea, eva zu yevuwo gblɔna be taflatse order of the day alo va zu nu yi ke dzɔdzɔm va zu gbe sia gbe kple eƒe nudzɔdzɔ. Eva dzɔ be anye ŋutsu akpɔ tugbedze aɖe wò hã nye ɖekadze elabe mekpɔ ɖe srɔ̃ ta enye ɖekadze. Nyɔnua hã mekpɔ kpɔ atsu o ta ye hã nye tugbedze. Kɔa ado ahiãgbe ɖe egbɔ wòava lɔ̃. Ne wòva lɔ̃ nenema, eva nye wò hã wò dɔdeasi be yekpɔ nyɔnu aɖe yi ke aɖo kuɖɔ na ye. Yewo ame evea yewoanɔ eŋua Akpe ɖe ye ŋu. Akpe ɖe ye ŋu kɔa? Eee ava ɖo afi ɖe anɔ kpekpem ɖe eŋu alo anɔ alɔ dom ɖe egbɔ, anɔ alɔ dom ɖe egbɔ, anɔ alɔ dom ɖe egbɔ kekekekeke. Wòava ɖo afi aɖe, nyɔnuvia alo ŋutsua nava kpɔ be wò afi yi yeɖo fia, yeƒe ŋua de ʋutɔ kɔ vɔ kɔ. Ɖeko wòava adze nɔnɔme alo trɔ abe lisa ene. Ne eva dzɔ nenema, aƒo nu ne nyɔnuvia, aƒo nu nɛ, aƒo nu nɛ gake nu yi ke dzi yim yi koe dzi yim ta hã aɖe afɔ de gbe. Agblɔ be ao ke ne wòle alea, edze be wòase yeƒe gbe. Kɔa ewɔe be ŋutsua ayi ɖe enuwɔƒe be ne wowɔ nu nae, nyɔnua nalɔ̃e ne nya yi ke wògblɔa eye gblɔa wòasi. Nenema ke nyɔnua hã aɖe afɔ de gbe ayi nuwɔƒe agblɔ be ne wowɔ nu nae kɔa ye nye nu yi ke edzɔdzɔm ta edzɔna eye meke ɖe eŋu hã zi geɖe. Akpe. Nu mawo ƒe dzɔdzɔ míeka ɖe edzi be alo meka ɖe edzi be ehena eku, edɔ kple etɔwo kɔ vɛ. Le kpɔɖeŋu me fia, ame aɖe ate ŋu ayi ɖe ame aɖe gbɔ alo nuwɔla aɖe gbɔ be nenemae nukɔ lɔlɔ̃ deto makɔ de ye kple ame aɖe dome. Woakɔ nane ade asi nɛ be nekɔe yɔ vɛ kɔ kɔ ɖe nuɖuɖu me ne ŋutsua loo alo nyɔnua kɔa ne amea ɖui kɔa, eŋku dze ge ɖe eŋu. Nu yawo tɔŋgbi ɖe ɛɛ manyo be mɔ ka dzi wòle be woato hafi nu yawo tɔŋgbi natɔ vevietɔ ne akɔ nu na ame be woakɔ ɖe nuɖuɖu me ɖe, emɔ mawo dzi ko enua tona hafi dzɔna yi ke woléna ame eve aƒo ƒui loo alo emɔ bubu aɖewo hã galia? Yoo akpe. Emɔ bubuwo li zã. Taflatse mado egbe tɔxɛ ne míaƒe tɔgbokɔwo. Kpɔnitɔ aɖe gblɔ be agbenɔnu yi ke sẽ na amea ye wowɔna ta yeawɔ viɖe. Ekpɔa esrɔ̃ɖeɖea se me ƒe nue. Ne se mekɔ ŋutsu ma alo nyɔnu ma na oa, ate awɔ nu ɖe sia ɖe ava dzɔ ɖe bubu me. Elabe xɔ ne ɖa nu nàde nu me ne nyɔnua, xɔ ne ƒle nu nàdi me ne ŋutsua. Ewɔ ame geɖe, egblẽ ame geɖewo domi. Ewɔ hã be ŋutsu aɖewo womegakpɔa woƒe ƒomewo dzi o. Elabe magblɔe ale be dawò alo wò dziwòlawo ɖewo dze be yewo hã yewoaɖu ɖe. Gake ewɔ nenema koa, wò mo megatrɔna ɖe dziwòla ŋu o. Ke wò moa eva senta alo etrɔ ɖe akpa yi ke woɖui ɖo. Kɔa menye mɔ ma koe o. Mɔ ma egblẽ nu geɖe, eɖe ame geɖewo ƒe agbe ɖa. Ame geɖewo le mɔdodoa dzi fia. Gakea agbemenu yi ke sena ma yi ko wɔ ge nàla. Ta ne wòdzɔ nenema, gbã míeɖona aɖaŋu ne wò ame yi ke va, nyɔnu yi ke nèkpɔ alo ŋutsu yi ke nèkpɔ ɖe, enya yiwo katã nègblɔ ɖe, wò ŋutɔ ɖe agbe ka nɔm nèle? Ne wò agbea menyo o la, gaƒoƒo ma ye mígblɔna be míedro ʋɔnu amea. Míadro ʋɔnu wò le nuwɔƒea aɖo aɖaŋu na wò. Ke míafia wò afɔɖoƒe na wò. Lɔ̃ wò la alo ame yi ke nèdi be wòalɔ̃ ya, ewò lɔ̃ ge lɔlɔ̃ nade to. Abe ale yi ke ne egblɔe na esrɔ̃ɖeɖea ese ƒe nue. Mítsɔe kɔ be enyee kpɔ Davia dzo ye mebe maɖe. Vɔa Davia dzo ma menye ame yi ke wòle be maɖe o. Gake wònye be mekpɔ nane le esi alo mekpɔ eƒe agbenɔnɔ aɖe alo mekpɔ eƒe ga ta medi be mato mɔ ɖe sia ɖe dzi age ɖe lɔlɔ̃ me kplii. Evɔa nenye be mege ɖe nua mea, ava he ku vɛ nam o, ahe dɔ vɛ nam o, ahe nya vɛ nam o, ya nyemenya o. Ŋke dzɔ hafi ne enya mawo va gaƒoƒo aɖewo me lia, mimate ŋu ana be amea na akpɔ ɖa be nyɔnu ma alo ŋutsu ma ɖe enye ese me srɔ̃ ne yea? Ŋke dzɔ hafi wɔna mawo meyina ɖe edzi o yi ke be miwɔna nua nu yi ke dim amea le koa miwɔnɛ. Ega dae ɖe alo nu ka tae? Yo akpe tɔgbuinye. Ee, ne wòdzɔ alea, nyateƒea ɖekae womete nɛ ɖe to o. Mí le dekɔnua me fia, ekpɔa ɖewo wosrɔ̃na nu hafi nyanɛ. Ne èdze egɔme mèsrɔ̃ nu oa, agblẽ nu geɖe. Gaƒoƒo yi ke wòdze be nàva nya be edze be yeasrɔ̃ nua, ke egblẽ nu. Ne wòdzɔ nenema, megblɔ nɛ be míedrɔ̃na ʋɔnu amea eye míeɖona amea be heyi nàkpɔe ɖa mi kpakple ame aɖe miaƒe se me sɔa. Ne dzodzro le vovo ne lɔlɔ̃. Ne ekɔ dzodzro yi ke nye nane le amea si ta nèkplɔe ɖoa, dzodzro ma ahe gbegblẽ vɛ. Gake ne wònye lɔlɔ̃ ya, ne mikaka leke leke afi yi ke wòhiã be miakpe le koa, mikpekpe ge. Ta abe ale yi nèbia, mí ame aɖewoa, menye ega ta ye míele dekɔnua me edɔ wɔm o. Ke dzɔdzɔmea ƒe sɔsɔ mina sue tae. Ta ne edzɔ nenema ne ekɔ nya vɛa, míesenɛ. Agblɔ be míesi yi vie nàva. Yɔna ame tsitsi ɖeka va ɖo. Enye ya asi masi kɔ vɛ yi. Leke mikpɔe ɖo? Ke afi ma ye tsitsiawo gblɔna be lɔlɔ̃ le vovo na dzodzro. Ta míyɔ amea, míadoe ɖa ava kpɔe ɖa be nyɔnu aɖe, yewoƒe ame eve aɖe yewosɔa. Ŋutsu aɖe. Yewosɔa. Elabe ŋkeke ɖe sia ɖe kple yevu be eƒe element, eƒe nu yi ke kplɔe ɖo hã, edzo kple dzo womate ŋu anɔ afi ɖeka o. Etsi kple dzo ye anɔ afi ɖeka. Ta nenema wòle ye ma. Akpe, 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 akpe be ète ŋu enya me eɖem na mí. Míaƒe nukpɔlawo miegale Eʋenyigba TV ƒe nukpɔmɔ dzi yi ke eʋe dukɔ nyɔ ƒe wɔna dzi ene le enye avudrame ɖu ge ne kpɔ ye ɖo kuɖɔ na alo kuɖɔ ɖom na egbea ƒe wɔna míele míatɔ Nugloze Gomada ƒe agbasagã me. Míatɔ nu ɖeka ga nye tsidzie nye be mía amewo katã lɔlɔ̃ ƒe nu ya wowɔm le egbea ƒe ŋkekeawo mea, mía katã kloe míenye sɔhɛwo. Aɖaŋuɖoɖo kae nàte ŋu akɔ ne mí fia be míazɔ ɖe edzi koa? Kple susu be nu ma wɔa mí magage ɖe eme fũu yi ke ahe eku kple edɔ enya kɔ vɛ mía ɖokuiwo dzi oa? Yo, kpuie koa? Makɔ mɔnukpɔkpɔ ya mado gbe ne míaƒe hadzila gã aɖe, Agbetia. Ye gblɔ be lɔlɔ̃ dzime ƒe nue, nu yi ke se na ɖewo nanɛ. Nya kpuie magblɔ ne mía sɔhɛwoe nye be, Esrɔ̃ɖeɖea alo lɔlɔ̃ ƒe katsatsɛa menye fefe ƒe nui o. Menye egba ŋku nukpɔkpɔ ƒe nu wònye o. Ke agbe legbe ƒe agbledede wònye. Eya ta mígatsɔ dzi e dzima ɖeɖi kple dzitsitsi akɔ age ɖe eme o. Mígbɔ dzi ɖi. Lɔlɔ̃a, womeʋlinɛ o, ɖe wòvana. Ne èkpɔ nyɔnuvi aɖea, míate ŋu be da ƒe ame kpɔ. Ame etsã enu yi ke nye mesrɔ̃ nyea, hafi nàyi ɖe nyɔnu ƒe ɖeɖe mea, ame yi ke le miaƒe ƒome me ɖe srɔ̃, srɔ̃ ƒe megblẽna kpɔa, ye wodɔna ɖa, wòdea aƒea me kpɔ. Akpɔ be nyɔnu yi ke yekpɔ nàgblɔ ne fofowò alo dziwòlawo woado gɔme. Afi ma ye miakpɔe be enua sɔ. Ta kpuie ko ne míasɔ he woa, mígatsɔ dzitsitsi o. Ayi ava nɔ enu wɔm be nyɔnua nalɔ̃ mí alo ŋutsua nalɔ̃ mí kokoko. Ke boŋua, míazɔ ɖe agbe seawo dzi. Agbe. Mímegatsɔ dzitsitsi mía anɔ enu wɔm ko míazɔ ɖe agbe seawo dzi. Míaƒe nukpɔlawo, mía akpe dam na mi be miegale mía gbɔ le Eʋedukɔ Nyɔ ƒe wɔna dzi. Ŋkɔnye nye Avudrabelu ke ne kpɔ hegbe mi le míatɔ Enugloze Gomaɖa ƒe aƒe me. Ke nenye be ele teƒe aɖe ne míakpɔ fia ye nebe yeake ɖe míatɔ Nugloze Gomaɖa dzia, nane le dziwòa, kuxi aɖe le dziwòa, kpekpeɖeŋu aɖe dzi nèlea alo aɖaŋuɖoɖo aɖe dzi nèlea, àte ŋu age ɖe míatɔ Nugloze Gomaɖa dzi le 055 99 36 562 055 99 36 562 kɔa, ke na ake ɖe míatɔ Nugloze Gomaɖa ŋuti. Ke enya ame yi ke ne eɖo ku ɖɔ ne wɔna, ne be yeake ɖe ŋunyea, ne eyi ɖe Facebook ne search do dzi deku kɔa, kpɔ ge nye account kpɔ ge na message alo ate ŋu ayɔm be ate ŋu ayɔ le 0242 528167 0242 528167 ne aɖaŋuɖoɖo aɖe li ebe yeava míaƒe wɔna dzia kple tɔmɔwo katã ebe yeatsa asia eye mía edzi megbe amewo ka de megbe ne mí kple susu be míaƒe wɔna ya nanɔ mia gbɔ ɣesiaɣi. Megbedelawo meli o ta ewɔm be míaƒe enu mesɔsɔm ɖe edzi o gake mía agbagba dzem ta mide megbe na mí kple susu be mía anɔ mia gbɔ ɣesiaɣi le gaƒoƒo sia gaƒoƒo me be mía agahe enuɣaɣlawo akɔ ado goe. Eyo míatɔ hafi mía atso le wɔna dzi ɖe enya kpɔtɔea ke le asiwò ko hafi mía ade asi ŋuwò hã míatɔ. Yo, enya kpɔtɔe yi ke magblɔ, enya mevɔ ame si o. Míanɔ agbe ƒe seawo dzi be míatsi abe ale tsitsiawo tsi ene. Ee, mído agbe ne ʋedua. Ee. Ɖagbe ɖagbe ne ava ne mí. Akpe míaƒe nukpɔlawo, miegale Eʋedukɔ Nyɔ ƒe wɔna dzi le Eʋenyigba TV ƒe yaʋalawo dzi. Míeƒo nu kple míatɔ Nugloze Gomaɖa. Míeda akpe nɔ míatɔ be egava eɖe nu ɖeka eve etɔ̃ ɖo me na mí. Wobe ame yi ke to sem li na nese nya yi ke gbɔgbɔ la gblɔ. Míawoa ŋutilã ƒe ʋu ko míenye. Ye ne wogblɔe na mí ko ahiã be míawɔ ɖe edzi ko míakpɔ ŋgɔgbe yiyi. Yo nenye be megakpɔ mí oa, mía eklã mí. Kpɔ mɔ ne mí nyitsɔ ne míaganɔ mia gbɔ kple wɔna bubuawo loo. Akpe, miawo le dɔ dzi loo.